Nakakatawa. Nakakatawa. Nakakasawa si Linar. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha hotdog. Selena. Ang pangalan ng kanood. Pangalan niya Selena. Siya ay Selena siya. Si Selena. Ayun siya. Nakanood. Selena. Selena, hello. Si Benny, si Mika, si Christine, si Benella, si Mapona, si Ana, tapos si Mega, tapos si Amara, tapos si Daga, Muti, at si Loki, si Maganza, tapos ano ba yun? Solinar ba yun? May Solinar, diba? Solinar. Tapos may Esme, tapos may Michelle niya. Dogaro. Si Dogaro. Inner. Mora, Ara, Atidara, si Noob, Bacon Hair, tapos si Amara da Dada, si Gaga, tapos si Mera, si Zoe. Ay lang. Bye. Ayun naman ang kusulat dito. Balon.